Hola chicos, ¿cómo están? Hoy les voy a poner por aquí un pequeño fragmento de la primera parte de mi primer broma que le hice a una amiga. Espero que les guste y vamos a verlo. Chicos, ¿cómo están? Hoy les voy a enseñar, hoy le voy a hacer una broma a mi amiga que se llama Luisa. Y pues comencemos. Ya le escribí hola y le voy a poner ay, es el signo de preguntita. Voy a ponerle pausa hasta que conteste. Listo amigos, ya me contestó. Me puso sigue, jaja Yari. ¿Por qué dices eso? Voy a poner pausa hasta que conteste. Bueno chicos, vamos a empezar con la broma. Me dijeron... Ay, esperen, no puse espacio. Que estabas diciendo cosas de mí. Vamos a ponerle tres puntos, porque los puntos son muy importantes, chicos, muy importantes. Le pongo pausa y volvemos. Bueno chicos, vamos a mandarle un audio a ver qué dice. Fernanda, no estoy jugando. Me dijeron que hayas dicho cosas de mí. ¿Qué pedo? No se envía a ver. Fernanda, es en serio, me dijeron que estabas diciendo cosas de mí. ¿Qué pedo? ¿Por qué no se manda? Fernanda, ya es en serio. Me dijeron que estabas diciendo cosas de mí. Ay, no. Ya está escribiendo, mejor no le digo nada. Pero no le entiendo quién. Creo que se la está escribiendo toda. Prometí que no hablaría. O sea chicos, ya ni siquiera sé lo que estoy poniendo. Me estoy poniendo muy nerviosa. A ver, prometí que no hablaría. Y esta acá, ay, en serio no hay caritas del cierre en la boca, a ver. Ay, pues está acá. Estas sí son las correctas. A ver, la del cierre en la boca. ¿Qué? ¿En serio no hay de cierrito en la boca? Bueno, a ver. Se desconectó. Ahí está, esa. Listo, yo se la vi. Ahora que manda. Chicos, la verdad, voy a pausa hasta que conteste porque no quiero que el video se haga largo. Bueno chicos, vamos a mandarle un mensaje ya y ya le ponemos pausa. Me dijeron que me estabas diciendo tonta. Bueno chicos, como no quiero que se rompa una amistad que llevamos como desde hace 5 años, le voy a decir que es una broma porque ya me tengo miedo. Mentiras, es una broma. Mentiras, es una broma. Ya me contestó eso, ya está mandando un audio. Ahorita les grabo a ver qué me dice en el audio. Bueno, en el mensaje. Bueno chicos, eso fue la broma. Espero que les haya gustado el video. Y no olviden suscribirse. Bye.